Месяц фиников и влаги. Сердце бьется и трепещет, Глаз луну на небе ищет, Истекает Рамадан, вот он, Ураза Байрам. Сабыйхэм афызэхэщэгъэ ӏофтхьабзэр Бирамым фэгъэхьыгъэ усэхэм якъеджэнкӏэ аублагъ. Пстэуми зэрямэфэкӏыр къыхэщэу кӏэракӏэхэу сабыйхэр ыкӏи ахэм янэ-ятэхэр къэлэ гупчэ мэщытым дэжь щызэӏукӏагъэх. Быслъымэн мэфэкӏым имэхьанэ нахь куоу зэхашӏэныр, ислъам диным фэщэгъэнхэр зипшъэрылъ ӏофтхьабзэр илъэс пчъагъэ хъугъэу зэхащэ. Хэдгъэунэфыкӏыгъэ Бирам мафэм ехьылӏагъэу сабыйхэми апай гъэ къэс мы фэдэ праздник афэтэшӏы. Кӏэлэцӏыкӏухэр хэлэжьэтых зэфэшъхьаф квест аӏом фэдэу, джа фэдэ зэфэшъхьаф усэхэр къаӏотэтых сабыйхэм, етӏанэ къэчъахьытых, зы упчӏэмэ Диным ехьылӏагъэу упчӏэмэ яджэуап къатышъунэу тэрэзэу, кӏо диныр зашӏэрэр, диныр шӏу алъэгъунэу, ислъам диныр шӏу алъэгъунэу джа нахь ынаӏэ тетэгъэты. Гундэхъу Джантимир исабыитф игъусэу мэфэкӏ зэхахьэм къекӏолӏагъ ыкӏи мыщ фэдэ ӏофтхьабзэхэм мэхьанэшхо зэряӏэр къыхегъэщы. Ислъам диным илэжьынкӏэ ыкӏи изэгъэшӏэнкӏэ ны-тыхэр зэрэщысэтехыпӏэр нафэ ащ еӏо. Мы праздникышхуэр зиӏысыр яхэслъхьэну сыхуей. Цӏыкӏу щӏыкӏэ яумыгъэцӏыхумэ, ин хъуам мыпари пхуегъэцӏыхужынукъыми, псоми яхуэдэу къызэплъхэми яжесӏэну сыхуей. Сабийхэр цӏыкӏу щӏыкӏэ яхэплъхьэрэ яхэлъыныр, ин хъумэ япхухэлъхьэжынукъым. Мыхуэдэ праздникышхуэхэр мусульмэным праздник куэд диӏэкъым, мыр праздникышхуэу долъытэри, сабийхэм яхэплъхьэн хуейуэ солъытэ ар. Алыхьым хэт и сабийми и диныр ицӏыхуу, иманыр быдэу, узыншагъэ иӏэу гъуэгу захуэм тету Алыхьым къигъэхъу. Кӏэлэцӏыкӏухэм зэнэкъокъу зэфэшъхьафхэр къяжагъэх. Ислъам диным фэгъэхьыгъэ упчӏэхэм джэуапхэр къызыщыратыжьыгъэ джэгукӏэ едзыгъуибл хъоу ахэм къызэранэкӏыгъ. Хэлэжьагъэхэм аныбжь елъытыгъэу купиблэу загощыгъ. Перечислите поименно трех великих ангелов Всевышнего. Это Джибриль. Джибриль. Малик считается? Анахьыжъхэр зыхэт купым щыщ Шъхьэлэхъо Исмахьил. Зэнэкъокъухэм ящэнэрэ илъэс хъугъэу ахэлажьэ ыкӏи ащ зэрилъытэрэмкӏэ, упчӏэхэм икъоу афэхьазырэу мэфэкӏым къекӏолӏагъ. Прошлый раз, ну, к сожалению, проиграли, но не расстроились. Ну, сейчас какой настрой перед э, началом? Ну, настрой, желаем победить, там, как получится, как Аллах пожелает. ӏофтхьабзэм икӏэух сабыйхэм егъэджэн сыхьатхэр къяжагъэх. Мэфэкӏым къекӏолӏэгъэ кӏэлэцӏыкӏу пстэури ӏэшӏу-ӏушӏухэр зэрылъ къэмланхэмкӏэ агъэгушӏуагъэх. Енэмыкъо Зар, Владислав Балабась, къэбархэр.